Nā, kei te reo Māori o Aotearoa te tino tauira e ora ai ngā reo katoa puta noa i te Moana-nui-ā-Kiwa. He ai ki ngā kaiako Kuki Airani, kei roto o Aotearoa nei te maha o ngā mahi pai, pērā i te Wiki o te Reo Māori, e kite atu ai rātou i te huarahi whakaora, whakapūmau hoki i tō rātou ake reo. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo motuhake. Koinei ngā kaikōrero i te reo Kuki Airani mō āpōpō. Engari kei te memeha haere tō rātou reo Māori pēnā i tō tātou reo i ngā tau 80. He take tēnei kua kitea whānuihia i roto i ngā hapori Kuki Airani o Aotearoa. Te mate nei tō tātou reo Kuki Airani. He tata ki te hautoru o te iwi Kuki Airani e noho ana ki Aotearoa. No te mea oki e ko te wikiteia o te reo Maori Nu Tireni, te anganga kapiti nei te reo Kuki Airani i Nu Tireni Aotearoa. Kei te pā kinotia hoki te reo taketake i ngā Kuki Airani. No te kimi marama, ka ka pehea te oravenga e kite i ta tatou tamariki i to tatou reo, no te mea te ngaro nei to tatou reo. Ko te reo Māori te reo o ēnei moutere. Tae mai ki tēnei wā, ko te reo pihikete o ngā tauiwi kei te tino tāmi i ēnei reo taketake. This week has given us that confidence for us to implement our language at the same time. Kei te rumaki katoa ēnei tamariki ki roto i te reo Māori Kuki Airani, engari mutu ana rātou i konei, ka kuraina rātou ki roto i te reo Pākehā. I tēnei te wiki o te reo Māori, kei te mōhio pai te ao Māori ki ngā uauatanga o te pakanga kia ora ai te reo Māori. Te reo Māori, Māori o te Nu Tireni, e tō tātou reo, o te Cook Island nei, a, te reo Māori. Nā, tō manako, he mea taupā ki a Nganga, ka piti koutou i, i Nu Tireni, ena? Ko te reo e kōrerotia ana, te reo ka ora. Roihana Nuri, Te Karere.